Hola, hoy veremos al huracán Flossie, el cual a comparación del día de ayer, lunes hoy martes podemos ver una estructura muy organizada, con un ojo en el centro del sistema. Este huracán se ha fortalecido más de lo que se esperaba, siendo actualmente un huracán de categoría 2 con vientos de 161 km por hora. Como podemos ver en esta imagen, se espera que el sistema se siga fortaleciendo rápidamente hasta llegar a un huracán de categoría 3. Ayer solo se esperaba un huracán de categoría 2. Ya después de eso, el sistema debería seguir hacia el noroeste, donde pasará lejos de Baja California Sur, donde no causará efectos directos,